Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid-agi beddemma, anda ad d-awiɣ kan yiwen usali neɣ une petite revue de presse, anda imi d-yella umaynut daxel conseil d'administration n la JSK, ɛla ḥsab akken t-id-wwin yiɣmisen, isteqsan sin iɛeggalen n conseil d'administration akini, Mass Azlaf akked Mass Ayt Mulud. I sin wwin-d amaynut, nniɣ-as a wen-id-awiɣ neɣ a wen-id-sintetiziɣ d acu i d-nnan la revue de presse akini. Amezwaru, Mass Azlaf, i d-yennan belli akka d-tettwalim d akini, yenna-d lliɣ sliɣ belli la JSK tesɛa ṭṭlaba tameqqrant. Yenna-d finalement imi nnejmaɛen le conseil d'administration akini ass n lexmis akini, yenna-d finalement ur telli ara ṭṭlaba tameqqrant imi i ɣ-id-iqeddem les documents akked wayen yeɛnan akkit tamsalt akini, Mass Crif Mellal, aselway la JSK, donc aselway, le président du conseil d'administration, yenna-d donc ur yelli ara kra ara iqellqen en quelque sorte, yenna-d la JSK, l'équipe n'est pas dans la zone rouge. Et donc yenna-d diɣenni akka kra n wussan ad kecmen yidrimen ɣer la JSK, anda tezmer umbeɛd la JSK ad tesnufes, ɛla ḥsab akka t-id-yenna donc Mass Azlaf. Yenna-d diɣenni, yenna-d msefhamen wid i d-yekkan di le conseil d'administration akini, msefhamen d Crif Mellal, donc yenna-d akka d asawen, akka d asawen, Crif Mellal ilaq ad iciwer iɛeggalen le conseil d'administration uqbel ad yefru tamsalt neɣ ad yawi une décision, surtout ayen yeɛnan astixar n l'entraîneur neɣ, voilà, neɣ le recrutement d'un entraîneur. Yenna-d nemsefham belli ar d asawen ilaq les décisions akini ad d-ilint à l'unanimité, lmeɛna-s ay ma ttafqen merra ɣef temsalt akini. Donc yenna-d diɣenni Crif Mellal, yenna-d belli netta yewjed bac ad yexdem akk avec les actionnaires, u ɣef wayakini dɣa ttafqen belli ad ttilin inejmuɛen, le conseil d'administration, ad ttilin inejmuɛen mkul, au moins, ma ulac akk ya abrid i ccher, ilaq ad nejmaɛen, ad hedren timsal yeɛnan la JSK, la gestion-ines neɣ asegger-ines. Di tama-s, aselway le club sportif amateur, d netta i d l'actionnaire majoritaire di la JSK, yekka-d i tikkelt tamezwarut, donc di unejmuɛ le conseil d'administration, akka i t-id-yewwi dima di la revue de presse akken yexdem deg uɣmis Le Buteur, Le Buteur, compétition, ur neẓri acu ɣef ur d-yessaweḍ ara ass n ssebt ɣer Dakar Tizi Uzzu. Mkul ass n ssebt, compétition, il n'est pas distribué dakini i Tizi Uzzu, ur ẓriɣ ara ma ẓran yimḍebbren n compétition neɣ xaṭi, acu ɣef i d-yettili wayakini. Donc, Le Buteur ass-akini, akka d-tettwalim dakini, yenna-d Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, yenna-d: j'ai pris part aux travaux, donc yekka-d deg unejmuɛ-agi le conseil d'administration, yenna-d yekka-d deg-s de façon logique, en ma qualité de président du CSA. Yenna-d meɛna ilaq ad yili ubeddel, modification n kra n tewriqin, comme le registre de commerce, yenna-d ilaq ad beddlent ad beddlen les documents akini bac ad nrespecti la loi akken ilaq. Donc voilà d acu i d-yellan di le conseil d'administration i d-yeffɣen pour le moment. Tura ar zdat, imahat ad d-ffɣent leḥwayeǧ nniḍen, les domaines nniḍen i f ihedren. Voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ bac ad tessnem d acu i yeḍran le conseil d'administration, ɛla ḥsab akken t-id-wwin ineɣmasen, imeɣnasen d yiɣmisen i d-yeffɣen ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ ɣef 9 d asawen, ad nexdem srid-nneɣ anda tzemrem ad d-tekkim u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef akk ayen i d-yettilin. Uqbel kan ad ruḥeɣ, balak ad wen-ssekneɣ tteswira n temdint n Tizi Uzzu, yuɣal-d usemmiḍ, yuɣal-d mliḥ usemmiḍ ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu. Yewwet-d ciṭuḥ ugeffur akka tameddit akini, i taggara n wass, mi yebda iɣelli-d ṭṭlam. Donc, mebla ccek, imi asemmiḍ akini i l'annonce, balak yezmer ad yewwet wedfel di tamiwin ɛlayen n tmurt. Voilà. D waki kan i s ara nfak ihi, ad wen-iniɣ timlilit ɣef 9 d asawen ar micro ouvert neɣ asawaḍ yelli. Tanemmirt-nwen, ar tufat.